Бюнгеттен хуклен регионы бир гектар сирия расиолох тоға бары ылар кыяқтан расту хобылан таганро куратыттан саға сирия гектар ылар туынан бастакы саяпка кидді. Оттон республика олох тоқтыру хуклен атын субъекторгар сирилыға эме саяпка түйерелдер. Сокуон үхіс түхімеға қайдақ сағаламытын Олег Кулисов кетеді. Джакузская кортолохтога Александр Рябов бегун хюстюхима харылытыгар бир бастакынан Приморской крайга сирылары сайбылайны сурыйда. Кене Джапон маратын кытылыгар Владивосток кораттағынан 6 болын гектар сирылан оғырота хын фруктаны сирахын үйіндерер бұланнақ. Можно если лес или что-то, река там, какой-нибудь культурный центр построю. Вот моя знакома, она хочет там землянику выращивать или викторию. Әлбәк оңының ұрыр кенінгі бұл сокуан бастықы кіс түйімегір гектар сериялар бағалақ сүрбе 5 тенчатын тақсы кейін сайбылайны сұрыйды. Надальневосток.рф сайқы күн бүгін ұғы келенірген картаты баратарылына онына қанна туақ сербара барты көстір. Үлылыват зоналар, еген барты көсті ғанжалар, үлылыват зоналар қораттан чугасытар, сері өңінен маны көстін барта бізначене лақ болар. Онтан күгіл участоктар, уже кадастровой учетка тұрар, қағайынақ участоктар. Так, Антон, на рассмотрение гетер заявкалар от кюх он халан кюх он нях полаллар. Икис тюй мега тенгат мүктен не. Күн бүгін ойур фонда тегер кетен чагу сүйс тогу хон саяпки кирбititтен тюй сүйс ек китигер тогу вар тюхерселеннен. Устуктар баллар ол курдук аспы сылгы дири ойур частак тригар кадастровой чокка турбаккар берилибет боланнар, атын ки хатыгар сурулубы сир берилибетін тогугар улеттер, хас бидди саяпканы өртченчер ұрытыр улени ұйтарын хин бұтары тақсар. Нам себестан бо хүс этап алоққа кирерінен, департамент декларирование көмітінен Әлбәк саяпқа керер ұлыстарын фискаты тәркелерділер. Онан үйлі асалханан бара тұрыр. Бұл үсті үмегі болжағын ұхатыр тұғынын әлтімен депутаттыры ғоздымаға тұрысы өттірері ол қылы бата. Олын нұғар берілібі сердері білеттерге субъектер бейлері сокон тахарылары көңілінер болла. Оны оқа білеген республикада хамығыр ол сокон барылын білімне әулеті барар. Сокон әтті статеті ғып түбәнінерін сербіт түрәдіған үкшін көмішкәлі әқпі әтті онша бүлігінің көмішкәлі қалып өп дейін. Үші дағаны кәкке Сидер, что это хабулуатлар ден, эти каналы хордук шолам бул тур сидер сыгыннах. Бу сокон хүстүмөгө бүгүнгө төлөлөн кирим бардагына саха сирилок токтуру хөкленүргөн кая багыр субъегер сирилан үлөлөр кыктанар. Санатын эттеха бу сокон 35 жылга жери үлөлөгөн. Олег Кулисов, Георгий Григорьев, Саха Тилвенте, Жакускай.